1961 елдің 18 февралында Қалай ауылында Нуриман Денислам улы һәм Қамәрә Хәсәншақовы Байдәүләтовтарның ишле гаиләһендә 5-нче бала улдары Самат дөньяга аваз сала. Бүген безнең кадерлебез 60 яшьлек гомер байрамын билдәләй дип ядалар безгә Самат Нуриман улының якындары. Бала сақтан изге күңелле, уңган, булдыклы булып үсә ул. Туган авылында башлангыч класстарды тамамлагандан соң Ибрай авылында укый. Кулына аттестат алган үсмер егет Морак һөнәрчелек училищеһына тракторист һөнәрен үзләштерү ниятендә укырга инә һәм диплом алгандан соң Күгәрсен совхозында хезмәт юлын башлап ебәрә. Күп тә тормай әрме сафтарына алына. Туган илгә бурысын үтәп кайтып, эшен дәвам итә. Себер тарафтарында ла эшләй. Бүгенге көндә Күгәрсен юл төзү ремонтлау идаралыгында инде 35 елга якын тырышып эшләп йөри. Күңел биреп башкарган хезмәте лә тиешле баһаланды. Бихисап мактау кагызлары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Хәләл ефете безнең кадерле сәйебез Раушания Нурулла кызы менән танышып, 1983 елда туйдар яһап, тормыш корып ебәрәләр һәм иңгә иңдәр куеп, бер-береһен аңлап, якындарына үрнәк булып, бүген дә тормыш юлынан бергә атлайлар. Безгә ике кызларына гомер бүләк иттеләр, үзләренең өлгеһендә тәрбияләнеләр. Хәзер инде Нурсилә исемле ейәнсәр, Айдар исемле ейәндәрен һөеп, бәхетле улатай өләсәй булып ултыралар. Булдыклы гаилә башлыгы, ышаныслы тормыш юлдашы, алыштыргыһыз атай, улатай, кайны ул безнең юбилярыбыз. Авыр сактарда һинең хәстәрлегеңде тоеп, изгелекләреңде күреп яшәүбез өчен Худайга мең-мең рәхмәтлебез. Ир егеттең яшен һорамайдар, эшләгән эшен һанайдар дип йырлана йырҙарҙа. Һәр вакыт шулай көсле рухлы, улы йөрәкле, изгелекле булып кал. Һин яныбызда булганда без бәхетле, көндәребез якты. Атай һәм әсәй ышыгында гомер итү, һеҙҙең барлығығыҙҙы белеү, донъяла иң ҙур бәхет безнең өсөн. Кадерле кешебеҙ, 60 яшың тулған бүгенге тылсымлы көндә һиңә иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, башҡорт моңондай оҙон, бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Яҡындарыңдың терәк таянысы булып, тирә-яҡҡа йәм өҫтәп, нур һибеп, матур йәшә. 60 йәш ул ир уҙаман өсөн иң матур мәл, йәшәр саҡтарың. Ҡеүәтләнеп алға ынтылған мәл, тура юлдан барған саптарың. 60 йәш ул ир уҙаман өсөн имәндәрҙәй ныҡлы мәлдәре. Олатайҙар булып ейәндәргә яҙһын ине йәшәү йәмдәрен. Ғүмереңдең яҡты киләсәген алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһын ҡаршыңда. Хөрмәтле Самат Нуриман улы, тормыш юлдашығыҙ Раушания, ҡыҙҙарығыҙ Илсия, Асия, кейәүегеҙ Радик, ейәнсәрегеҙ Нурсилә, ейәнегеҙ Айдар, ҡоҙағыйығыҙ Әлфинур изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Аппақ ҡарҙар яуа, аппақ ҡарҙар яуа, юлдарыма һалып ат килә. Аҡ сәскәләр кеүек яуған аппақ ҡарҙар, беҙгә бәхет килтерһен тиә. Аҡ сәскәләр кеүек яуған аппақ ҡарҙар, беҙгә бәхет килтерһен тиә. Аппақ ҡарҙар яуа, аппақ ҡарҙар яуа, ҡаҙмамығы гүйә тарала. Һинһеҙ көндәремдән, ҡайғы һағышымдан, яңғыҙ көндәремдән арала. Һинһеҙ көндәремдән, ҡайғы һағышымдан, яңғыҙ көндәремдән
Qarılar yawa, anya qarılar yawa. Göbelekte yawhın ak qarılar. Kilir yollarıma, minin yondarıma. Tik sıkmahın holqın buranlar. Kilir yollarıma, minin yondarıma. Tik sıkmahın holqın buranlar. Kilir yollarıma, minin yondarıma. Tik sıkmahın holqın buranda. Kilir yollarıma, minin yondarıma. Tik sıkmahın holqın buranda. Kilir yollarıma, minin yondarıma. Tik sıkmahın holqın buranda. Tik sıkmahın holqın